Amasapen in, Songpijang houbung le khosung mi jouse, tuni Bethel Golden Jubilee nikho hin i Pakai Jesu Christa minin chibai kahin boh u ahi. Hiche Bethel hung kisemdoh, hung kigondoh a kona kum 50 lhinna, tuni nikho chan eipui lhung uva i Pau Pathen chu thangvahna ipeuvin ahi. Houbung mite jouse Bethel Golden Jubilee minin avelin chibai kaboh u ahi. Lemsa chemasa khosung mite jouse geldoh in, amaho jong jana salam ipeuvin, adeh in ningkum tu phat le tuni nikho kikah a mol in alemsan ho amin cheh seidoh hijongleu, amaho jong geldohna nei jing pumin, ijanau salam ipeuvin, a insung mite jouseu jong Pathen lhamonnan aumpi cheh diu ideisah nau le ingailut nau vetsahnan tuni hin iga lhan un ahi. Tuni hi tahsa lama India Independence Day ni ahin, tahsa lama zalenna, chamlhatna inei niu ahin, chutobang chun tuni hi langkhat in khosunga lhagao natohna chutitah a hetkham a ana umlou chu, hiche tarik 15 August kum 1970 ni a, hiche lai khosunga lhagao natohna loupi tah hung kilahna toh kithoa, Bethel mun ho jong lhagao mapuina jal a, lhagao mite Pathen in mangcha a, tuna Jubilee iman theinau hiche mun ho jong hi semdoh a ana um ahin, tuni hin kipa umtah in Golden Jubilee chu ilhung tauvin ahi. Mihemten imanchah dan u kikhol leu hen, Bethel imanchah dan uva lhinlelna lhahsamna tamtah um nante ahinla, Bethel hi ipi mong hija lutsahna, ahilouleh phatna, ahilou malsomna ichan a kimu thei ham ti ho hi agelgel jong iumlou maithei u ahin, ipi jeng jongle Bethel hi mi khat le ni in angaito a kisemdoh ahilouvin, Bible Genesis lama kona Bethel hung umdoh dan ho jong isei diu ahin, hijeh chun Bethel hi alutna le akidanna ho jong ngaito jing pumin tuni hin Pathen thu ingailhah diu hi akidei jin, hijeh chun abonchauvin tunia hiche sermon, online sermon na ngailhate jouse le khosung miten ina phatecha ina ngailhah diu hi ikitemnau le tengle kingehnau ahi. Lhagao Theng natohna hi mihem seichet jeng thei ahipon, hiche Lhagao natohna ana changa kinbol ho chun ahechen un ahi. Hijeh chun tuni hin mi tamtah in ihetchet lou le ingaito khel lam uva Pathen in hiche Bethel mun ho hi amite alhenchomte koma akiphonna le ahilouleh phatthei abohna muna ana pang ahi ti hi athah a igeldoh diu jong adei umin ahije. Bethel kiti mun hung kipatdohna hi Genesis bung 28 chang 19 na lama chun ina muvin. Hiche mun hi Pathen le Jacob kimutona mun ana hin. Jacob in hiche lai mun chu Bethel tia ana minvo ahin. itobanga ahin minvo ham ti chu ihin seipeh diu ahije. Jacob phattheibohpa Pathen chun, tunia hiche Bethel Golden Jubilee message ana ngai chengse jong phatthei eiboh diu kinemin itaovun ahi. Eimite lah hin Bethel song kiphuna masapen chu Gamvom kho ana hin, hichu 1941 kum ana hin, chuche chu Pansaisan November tarik 3, nisim 3, 2016 ni chun Christian Church Pileikul a chun loupi tah in Revival Platinum Jubilee man ana hitai ti ihet cheh un ahi. Ajeh chu Bethel le Lhagao Theng natoh hi achekop jing ahin. Lhagao Theng natohna jal a Bethel mun hi hung kiphutdoh ahin. Hijeh chun Bethel mun hi mun thupi tah le theng Pathen in Jacob le Jacob toh akimutona mun, mun kidang tah. Hiche lai hi maicham, Jacob in Pathen dinga maicham ana semna mun jong chu ahi ti iga het tha diu adei um in ahi. Bethel hi ipi mong mong hija, itobang thil ham ti chu chomcha chan ga sei leu hen. Tuni hin nangma gel maimai dan Bethel kitipa le namu dan chu hilou maithei ahi. Nangma mit le nangma ga het pha chan a Bethel namu dan hin musit um tah le ahilou geldouna ding tamtah um thei inte. Ajeh chu eihon Bethel mun iman dan u le, hiche Bethel mun isem dan u le, ahilou le, iga sombolna dan ho hi ga ve leu hen mun thupi behseh angailou thei ahije. Ahivangin hiche Bethel mun ana mudoh Pu Jacob chun mun tijat um tah, mun gimnei um tah, Pathen in mun, van kelkot phung tia ana minvo ahin, chule chua chun aman ahet jing nan song ana phun in ahije ti Bible in eihil un ahi. Hijeh chun tunia ithupi diuva kahin lhen chu ahile, kipat in Bethel jon tauvin ti hi thupi a mangchan, Pathen thu ngailhahna nei ute. Masan Pathen thu ga ngailhau tin mun ni mun thum a konin Semtilbu Genesis bung 28 chang 10 a konin ga ngailha pan u hitin. Jacob in Beersheba dalhan Haran ajon tai. Gamkim lai khat na nisan alhum khumin ageh den tai. Janin songtum khat akikhamin a-imui amangin leiset a kona van geija kidoto kalbi lei khat amun, leiset a chun vantilte akumsuh akaltou akijot mat jingun. Lei chung vuma Pakai adin amun. Keima Pakai, Abraham le Isaac Pathen kahin, nalup pha gamsung hi nang le nachilhahte kapeh ding ahi. Nachilhah leivui jat hung phauva, so le lhum, sah le lhang alosoh diu. Nang le nachilhahte jal a chitin namtin phatthei kaboh ding ahi. Ven, nache nachan a kalhonpi ding, lhonping ting, kahuhhing ding. Hiche gamsung kahin puilut kit ding nahi. Kateppi chengse kabolsoh masangin nadalha ponge, ati. A-imut khah lon Jacob in, hikoma hila Pakai um ahin, Kana hih beh in, beh e, ati. Jacob akicha behseh jengin, hiche mun hi agimnei beh lheh e. Pathen in mun vangam kelkot phung hitei ding ahi, ati. Jacob jingpi tah in athouvin, alukhap songtum chu alan, melchihnan aphutdoh in, thensonan olive thao asunkhum e. Amun min chu Bethel asah tai. Jacob in kigahnan kakholjin nachanna neilhonpi a, neihuh jinga, neh le chah sil le chen neipe a, damsel a kapa insung neilhut kit le, Pakai, nang hi ka Pathen nahi ding ahi. Chule hiche melchihna song katunna mun a hi nangma kahouva, neithilpeh chengse hop soma khat kapeh ding ahi, anati. Mun dang khat gasim kit utin, Genesis bung 35 chang 1 na konin chang 5 chan sim uhitin, ahin ajo chan gei hi sima pha ahin phat sot lou nan, bung 35 chang 1 na konin chang 5 chan sim uhite. Pathen in Jacob jah a, Bethel jon touvin gacheng tan. Chule na upa Esau dalha nahung jamdoh a, nahenga hung kilah Pathen din Bethel maicham khat kasemin, ati. Jacob in a insung mite le alhonpi miho jah a, midang in doi nakoi chengseu chu paidoh un, kisutheng uvin, von theng kivon cheh uvin, Bethel ijot lou diu kagimna channa eikithopi a, kachena channa eilhonpi jing Pathen dia maicham khat kasem ding ahi, ati. Mihon midang in doi akoi chengseu le abilba jouseu Jacob apeuvin, aman abonchan Shechem khol koma gangpi phung noiya avui tai. Pathen thu thengtah iga sim lhah u chu Pathen in angailhate chengse dingin phatthei eiboh peh tauhen. Amen. Pathen lhaiyin Pathen henga taovute. Hingjing ka Pau thengtah Pathen, Bethel Pathen, ka pu Jacob in ahet louhel a, hiche Bethel muna ana gei jan a, ilei le van kijopmat tona, lei san a sang, van chan geiya kilhungdoh, vantilte atam atam kalsuh, akumsuh, kijotmat jingna amun amun, Pathen in mun ahi tia, hiche mun ana minsahna, Bethel nikho kum 50 lhinna kahin manna diuva hin ka Pathen, nangman che masa ho adeh in ningkum tu phat na kona, tukum phat chan geiya eina lemsan ho, nu le pate, gol le paite, khosung dalha a nangma tonsot in a hungte jouse geldoh jing pumin, chule a insung mite jouse nangma lhamonna chan theina diuvin, Lhagao Thenga kona lhamonna amaho jouse din jong kahin thumpeh u ahi. Tuni nepa nangman hiche sermon hin mangchan lang, Bethel hi itobang hija, Bethel muna hi iche ding ho chun itobang nangman nangaichatna itobanga um dinga nadei am? Ka pu Jacob mangcha a nangman nathusei doh ho le nana solna ho hi athah beh a kageldoh uva, alutna le aloupi jeh, agimnei jeh kamudoh kit uva, keihon jong kaumna tin ho le kalhatna tin ho jong hi nangma in mun banga hung chan theina ding joh in hepa, tuni hin nangman Bethel umjeh kichen tah in kalungsung uva na thu hin sei inlang, na hin tong dingin navangbohna thumin kataovin ahije. Tuni hiche Bethel Golden Jubilee lhinna ni ahin nangman Lhagao Theng in athah tah in, Songpijang a nahoubungte jouse nangman hin polthah kit in lang, vang nahin boh diuvin naphattheina ngeh in le, tuna hiche lai napulpit theng ahilouleh Pakai mipite anga nathu kahin phonna hin nangman nahin dinpi in lang, kasei ding dol ho neiseisah in lang, hangsan tah a eiphondohsah dingin nalungsetna khut thenga kahung kilhandoh in ahije. Pakai deitah Jesu Christa namin thenga katao ahi. Amen. Bible thuchenga le hung kipat dan hi Genesis lampi a kona Bethel mun hi hung kipat ahitan. Eiho lah a Lhagao natohna hung um a kona kiphutdoh jong ahipon. Bethel kiti hi Genesis lui banga, sot banga hi ana sot ahitan. Hijeh chun koima chan gel khel pou hitin Bethel hi Lhagao a limna nei hon amudoh maimai a nagel le nagel khel ahi ti hi tunin jong geldoh pai le chun adei um in ahi. Lamkai ja um tahtah le them tahtah hon jong Bible asim chet ji lou jeh in, Lhagao miten thil amu ho le asei ho hi nuijatna le jothona ana mang jiuvin, hiche chu adih poi. Pa samseh chu kingaidam intin, chapa samseh jong chu kingaidam intin, ahivang Lhagao Theng taitom le sei samseh vang chu kingaidam lou ding ahi ti bang hin, Lhagao natohna hi ihet ichan lou le kihethei lou ahi. Achang ho tah in bou Lhagao natohna hi ahet them u ahi. Chule Lhagao chang hon jong Lhagao Theng hina dihtah banga ama a jong kidihna le hangsanna ho le thutah a adin ngai kit ahi. Hijeh chun eiho lah a Lhagao natohna mite musit le mite jotho a umna hi achang hon Lhagao jui sanga Lhagao amaho deiya pui ding ana ti jiji uva ahi. Ahivangin vannoi leiset a Lhagao natohna nasatah tah ho hi agam agam a vetsahna eiho jeng jong hi Wales gam revival a kona Lhagao hung chang ahiuvin. Wales gam a kakholjin laiyin jong hiche revival lama na lamkai ho chenna le umna mun ho kagamun. Vantil ten sumkon amutna lim ho jong chu houin chung dunga akoi uvin. Hitobang chun melchihna jat chom chom hi Lhagao natohna jalin leiset a jong ana umin ahi. Ahin Jacob phat laiya hi Lhagao a limna le halna mipi lah a um ahi ti ahipon. Ahivangin Pathen in leiset chunga hi mi ana kouva, nam ana kouva, amanchah dinga ana kou Abraham, ason apa ho, Abraham a kona Isaac chule Jacob ahin. Jacob hinkho ahin Pathen in Lhagao natohna nasatah in ahung kipatsah in, hijeh chun mumang ahilouleh janmang lamin Pathen in Jacob hi ana kimupi in, lei le van kijopna lei sangtah kidoh a, vantilte asuh, akumsuh, akaltou ana musah a, achung lei chungnung pena hi Pathen, Pakai Pathen kitipa chu, Abraham Pathen, Jacob Pathen kahi kitipa chu ana dinga, Jacob koma thu ana sei ahije. Bethel jon tou ding hin Pathen in Jacob chu ana kouvin, Bethel ajotna diu phat masang hin, A insung mite le athil keu ho akoi tup in Pathen in Bethel lama puitou ding ache nauva, bung 32 lam chu iga vet na ahile, Peniel kiti mun a hin Jacob le Pathen ana kibon un. Hiche a hin Pathen chu mihem bangin ahung kilah in, jan khova kibot lhon le Jacob in ajo jo dingin aum phat in, Pathen chu neilha tan, hiche mihempa chu neilha kangin, khovah ding ahitai, ati ahile, vang neiboh tokah sea, kalha lou ding ahi tin, dettah in apomchah jengin, akolchah jengin ahi. Hijeh chun aman amin ana dongin, namin ipi ham tia ana kou chun, ana doh chun, kamin Jacob ahi atile, tua kona nang Jacob nahi talou ding ahi, Israel nahi ding ahitai natipeh in ahije. Hichun, hiche lai mun a jong hin, Peniel mun a hin, Pathen in Jacob chu phatthei in aboh pan tan. Jacob hi ahin dan himhim a chu a upa chan ding ho jong lapeh a neipap ti ding ham ahije. Ahivangin Pathen in ama hi michonse jongle, Pathen a kingai mi tah hinte, tichun Pathen in aban ban a hinkho ahin som in, mihem a mu lou ding chan chan gei hi Pathen in ana musah ahi. Tuni hin eiho jong hi michonse Pathen anga ding ho hilou ihiuve. Abang hi chondan khandan a jong dih jou lou, Pathen lungtoh lou ihiuvin. Insung khosahna jenga jong kilungset jou lou, sopi u le nao hithei uvin. Papsetna dimset. Sorkar natong hen lang koi hile ama lo, tohdoh le ulsakai a alodoh ho a lunglhai talou. Sorkar sumsang ho jengin jong asumsan uva lunglhai jou talou. Alo sang sanga nehgu, lagu, thamgu, hitobang neina gama um ihiuve. Ahivang hitobang michonse te jong Pathen in eikou jing uva, Bethel lam jon tou dinga eikou jing u ahi ti hi tuni hin kihetdoh leu hen iti apha tadem. Hijeh chun Jacob akou lona pentah hi Jacob na hinkho, Jacob le a insung hinkho hi lhagao lam hinkho ahi. Nasatah a chao le ngui ahitai. Hijeh chun Pathen in amite hi akisem thah ding adeijin, Pathen amu thah diu adeijin, Pathen toh kivop diu adeijin. Chutile Pathen in amaho aholnau thil ho hi hedoh dingin adeijin ahije. Tuni hin Songpijang houbung mite hi Pathen in hitobanga kouna aw eipeh u hi ijat theina laiva, onle eiho jenga jong hi Pathen aw ja thei talouva hi hinkho mang hitauvam. Leiset umdan ho iga veuvin, gal le tol jong hi naicha um tale kilom ahije, leiset thilsoh ho hi. Ahivang mi tamtah hi khanglou lai. Natna hise kidang vannoi leiset a ana um khalou ti thei khop. Covid-19, 19 jeng jong hi vannoi lungdonna le khoisatna hi. Tulam bonin asot cheh cheh le min ngaidauna nei ham ti theina um in ahi. Ahivang kasopi, hiche tobang natna hi um hijongle, Pathen thu nana seisa ahitai ahije. Mi jouse dinga hi khatvei thi bat ahije. Anina ibat kit chu ahile, mi jouse hi thutanna anga ding ding ahi ti ahije. Hijeh chun nangman thil ni natona dinga hi Pathen in Bethel muna nakouva, nangma kingaito a kisempha dinga nadeina pa hi geldoh le chun, O Pathen ngailutna loupi jeh le kidan jeh hi nageldoh ding katahsan in ahije. Jacob kholjinna, hinlai damsung kholjinna hi kaga vet jeh ahile kidang kasan ahije. O thil phalou abol jeh in, akihinsona dingin, apupa umna gam Paran gam, Laban umna gam chu ajonin, lampi kah jenga jong ka un in del phan tin eikivon te, eikithan inte ti jeh hinte. Hijeh chun ama jong nasatah in thachol tah a che ahile, Gam hoilai ham aga lhun chun nisa ahung lhum tan. Alhunna ding hotel kiti ho jong umlou hinte chulai chun. Luz khopam kiti a chun ama jongin mun hoilai ham mun ong nalai chun mi in jong hilou ding ahi je kaga ginchat dan in. Hiche chun ama thachol tah chun bu jong aneh nam kihepoi. Anu chun bu chun jong asempeh thei je. Ahivang chun kichat le lunggim tah chun akicholdo tante athachol jeh chun. Hiche lai mun a chun aman Dunlop kiti pon pha ding mattress jong um ponte. Ajeh chu alukhap ding jeng, cha jeng jong chu sakhao a pon akipoh lou hinte. Lukhap dingin aman songtum khat kilah e ti imu uvin ahi, Pathen thu chun eihil un ahi. Hiche song chu akikham in, a imu tan ahile jan a amang a chun, alupna mun tah chun, van le lei kijop matna ti ding ham, van le lei kikah hin lei ana kilhung lhah in, hiche lei a chun vantil te ahung kumsuh akalto va, akimat jeng ahi je. Hichu aman amun a chung pen lei, chung pen a chun Pakai Pathen kitipa, van le leiset sempa Pathen chun, hiche chun adingin keima hi Abraham Pathen, Isaac Pathen kahi, tin aman Jacob chu ahil tan ahi je. Chuchun aman Jacob in a insung, Pathen in Bethel, chuchun Pathen in Jacob jah a Bethel jon touvin gache tan, chule na upa Esau dalhah a nahung jamdohna, nahenga kahung kilahna Pathen din Bethel maicham khat gasemin ati chu. Aman hiche phat masanga, hiche lai bung 28na lama iga mu uva. Leichung vuma Pakai adingin keima Pakai Abraham le Isaac Pathen kahin, nalup pha gamsung le nang le nachilhah kapeh ding ahi. Nachilhah leivui jan hung phauvin tin, so le lhum, sah le lhang alo so dingu. Nang le nachilhah jal a chitin namtin phatthei kaboh ding ahi. Ven, nache nachan a lhonping kating, kahu jing ding, hiche gamsung kahin puilut kit ding nahi, kateppeh chengse kabolsoh masangsea nangma masanga, nangma dalha ponge tia ana kitepna ahi je. Tichun, Jacob ahung tho phat chun, he kati jo, hiche mun hi agimnei lheh e. Pathen in mun vangam kelkot phung hitei ding ahi, ana ti ahi. Hijeh chun aman lukham a ana nei song chu aladoh alan aphun in, hichea chun Pathen anga kitepna anei tan ahi. Jacob min hiche Bethel song aphu jouva asei chu ipi ham tile, akigahnan kakholjinna chun, kakholjinna channa neilhonpi a, neihu jinga, neh le chah, sil le chen neipeh a, damsel a kapa insung neilhut kit le, Pakai nang hi ka Pathen nahi ding ahi. Chule hiche melchihna song katunna mun a hi nangma kahouva, neithilpeh chengse soma khat kapeh ding ahi, ana ti ahi. Hichun phat ahung che chen Laban kom lama chen hiti chun apupa chanu ana deitah Rachel lona in na katoh ham ati laiyin, a unu joh Pathen thu themmo nunga asei dan in, Leah kiti alen jo nu hi amit leng ahile kilom thim ahi. Jacob hin Bethel, Rachel hi ana deilhah a, ama lona a hi na katoh ham ti pet na chu, a u nu joh hi ana lom asah asah ahitale kilom ahi. Hijeh chun kum 7 alo jouvin, anaonu Rachel lonan kum 7 na atongin, chulai tah hin iga vet na ahile, Jacob in a upa alhep thei banga chu, apupa Laban in jong Jacob chu ana lhep kit ahi ti hi akimun ahije. Hichun tuni hin, phatechan ga ngaito ute. Nangman khat chu nalhem thei in, khat chu nangman jou thun jong nalhem thei in, itamin nalung, alung jong nangman nalhem thei e, ahivangin, nang jong hi lhep thei a na um jing ahi ti kigel jing a. Mi lhem ho chu lhem a um ding ahiuvin, mi gimbol hon chu gimbol a um thei ding ahi ti hi i kigel a ahile, thilpha bolna lama hapan jo ding ahi ti jong i hetsah u ahi je. Song atun chun aman amun chu Bethel tin ana minvo tan ahi. Genesis bung 34 sung i sim uva ahile, Jacob le insung a hin boina ana um in ahi. Achanu Dinah, alhunna gam Shechem gam a Hamor chapa Shechem kitipa chun adeichat jeh in ana kilam, ana lhomang in, ama jong chu ana suhset in hitante. Jacob chun langkhat a ngaidam a ahilouleh thil ho ding banga gel ding ati laiyin achaten phulahnan hiche Hamor le achapa chule midang dang jong chu ana that un, boina nasatah hung soh thei dinmun a adin lai uvin, Pathen in Jacob ana anga ana kitep bangin, mipite lah chun Shechem gam a mite lunggel ngaitona chun kichatna nasatah hung lut tan, hijeh chun Jacob Bethel jona ache tou jong chun anung adil ngam tapouvin, amaho jong suhset ding angapcha tapouve ti imu uvin ahi je. Hijeh chun chulai Pathen in Jacob le a insung mite ama thu angai theina ding u le Bethel a che din asol tan ahi. Jacob chate lah a insung mi ho lhagao lama athah sem nom kitna le semhatna apeh nom ahi ti akimu in. Hijeh chun Bethel a asol lona pentah hi maicham sem dinga asol ahi. Chonset le thilphalou jeh a kithoina aga nei ding u hilouvin, Pathen min theng aga kou uva, Pathen henga kipa thu aga sei uva, Jacob in, nangman neilhonpi jinga, neihuhdoh jinga, hiche gama kona kapa in jona kahung kile kit chana nangman hi lhonpina le umpina kachan a ahile, keiman hiche mun Bethel mun a hin nangma dingin maicham sem inge kating. Chule nangman malsomna thil neipeh jouse lah a konin soma khat jong penge tia ana kitepna jong chu amelchih jingin. Hijeh chun hiche laiya hi Pathen a maicham asem hi tulai paotah, sap paotah a chu Thanksgiving, kipana maicham, Pathen in chin jeh a lunglhaina maicham ti ding ham hintin, hiche lai muna hi nei dinga Pathen asolna le ama ana kitepna jong chu ahin, hitichun Bethel mun chu ahin jon tan. A insung mite jouse koma athupeh chu, Bethel muna Pathen anga maicham sem ding ahitah jeh uvin, nangho lah a um gamdang miho milim semthu Pathen paidoh unlang, hichu indoi jong hintin, chutengle abilbauva Pathen lim banga ana kikoi ji, tulai India gamsung jenga jong ipi ipi ham chu gave le chun Krishna lim ahilouva ahile, Hindu Pathen ho lim, ahiloule thempu ho lim umna um jinte. Hitobang himhim himhim chu Pathen khat seh, Jehovah Pathen kihouna a chu ti ho chu Pathen in adeilou ahi. Ajeh chu ama thupeh a chu kei tailou Pathen dang nei hih un. Leiset chung hen lang hoilai hijeng jongle Pathen, Jehovah Pathen tilou Pathen dang aumpoi ti ana phondoh chu ahi. Hijeh chun nangho lah a konin chuho jouse chu paidoh un ati phat in, Rachel in apa insunga kona apa in doi ti ding ham, apa doi bom ahin pohdoh jong chu, amasanga hung pen uva, apan ahin nungdel a, akhol u chun aman ana toupha in, numei kalha thil hetpet ahi jeh in keima kipatdoh thei ponge tin ana selmang hamham e. Tuvang Pathen dihtah in Israel chate ahilouleh Jacob chate chu ahin vet ding ahitah jeh in, hiche in doi ho jouse chu alah uva, bilba a thil lim kisem ho jouse chu alah khom uva, Pathen houlou gam, Laban gam, Laban kiti Paran gam dunga miten present apeh u jong hintin, amahon ahin kilamdoh jong hinte, chuho jouse chu Jacob koma ahin choi uva. Jacob in hiche Shechem muna acholngah nau muna gangpi noiya chu aman agavui mang ahitai. Sopite, tuni in eihon hitobang indoi kiti, milim kiti, Pathen dihlou insunga hi koi inei uvam? Insung sang sangin ilungsung uva hi, hitobang Pathen deilou, Pathen houna dinga thil phalou hi insung dunga hi inei jeng uvam ti kikhol temu hite. Nang le na insung mite phatecha hiche tobang lim ho hi paimang dingin tin ana thulhah in ahije. Anina in nangho jong kisutheng un, kisil ngim uvin, nasil napon ho jouse jong khel uvin, von phatah von thah ahilouleh von ngim kivon un tia thu apeh ahi. Choi ga ngaito ahile, eiho dinga jong thil geldoh ding tamtah eipeuvin ahije. Pathen houin kai hita, ahilouleh Pathen houkhomna ichenna diuva hi lunggel ngaitona thengsel le, chuteng le kivonna ho jeng jong, tulai pao tah a gasei dingin T-shirt ham maimai ahilouleh tulai fashion, a latest fashion hi jeng ma ga kivon jeng pa hi kivon diu hijeh uleh Pathen houna hi von phabep tah le von standard tah ho hi nei nauvam? Dress code hi thil poimo ahin. Adeh in houbung lamkai ho hi lah hin kikhol leu hen. Chairman, conductor a pang ho jeng jong hi ivet na ahile abang teng le asat jeh in, kamis jeng jong, akil ho jeng jong kil sot lou, asam jong nang chei choi, abang le jean toka hin kichen a, abang le toka lhadeh du ham, ngim behseh ahilou ga kihethei tobang hi hin kivon jiuvin. Pathen le mipi anga nangma Pathen houna a lamkai nahina a hi nakivon hi Pathen deidol hina hilou nam ti jong kingaito tin leu. Ikholai len nau bang maimai a, tulai hin sam ho chondan ilah u tam. Sot pen ham ahilouva le toka tai tete a houin sunga valut ho jong, valut jong imu ji tauvin ahi. Hiche ho hin Pathen houna a dress code akhoh jeh hi. Hiche Genesis khanga kona hi Pathen in Jacob le insung mite a kona ana demand hi gagel leu hen. Tunia jong hi, it's become a standing rule. Hiche hi thupeh hing jing ahi ti thei jong kagel in ahi. Pathen houna hi ja um tah le hoi tah hi Pathen in jong adei hi. Hijeh chun sopite, Bethel thusim iga seinauva kon hin, houbung miten Pathen ihounauva dress code hoitah jong hi gageldoh tha leu hen iti adei um tadem. Pathen min theng nakouna ding le Pathen vahchoina kin nabolna dinga hi, nakivonna ho le naumdan ho hi Pathen san thei dol hinam ti kigel u hite. Houin sung jenga jong Pathen vahchoina la nasa hi, bench sung dung ham ahilou le hoilai a kingai puma, ajeng hi bang bang ham ahilou le khut le tha nei talouva, hanmo ho banga Pathen houna dinga jangpeh ana, hoikeicha dina, olhingset setna Pathen ivahchoi ding lai uva hi, na-o hi ijat nasetna Pathen navahchoi jeh a, Pathen thu nangaina dinga hitobanga dinmun a toumun hitobang toudan nanei ham? Hiti ho jouse hi ga kinungkhol leu hen, Bethel muna ademand Pathen angaichat dan hi iga ven ahile, chan thil tampi eiga musah u ahije. Hijeh chun tuni hin Songpijang khopi naipen a, ikhopi uva houbung mite umdan hi kikhol teng ute, thinglhang mun tampi ho, houin kai jeng jong iphah jou lou u in kahen ahije. Ikivon dan u inei lou man u hilouva, ajangkhai lamlam ti ham ahilou le abai lamlam ti a, Pathen houna dinga jong kalsong a i um uvin. Tulai kivonna ho man tamtah hithei, man tamtah tah hithei je. Ahivanga Pathen houna dinga kilom lou tahtah jong atam jin. Hijeh chun chu hoa jong hi chih thei diu angai jin ahije. Pathen in thu apehna chun, Jacob thu apehna chun, Jacob in amite ahilna chu, amite lhagao lam hinkhoa kisemphatna diuva adei chu, nalah uva indoi milim semthu gamdang pathen chu paidoh jeng un tia ana sei ahije. Tengle anina hinkho theng amanna diuvin lunggel hihen, kivonna hihen lang, hiche ho jouse jong thengsel a amahon kivonna anei diu ti hi ahije. Tahsa tipum thengsel a koi ding hi Pathen dei ahije. Natahsa lhagao theng chenna temple hi nendeh duh ding le, ahilou le ui le lut ding ahipon, nasil thenga, navon thenga, hiche chu damna jong ahin, lhagao lam dinga jong thil hoitah ahi ti hi iga hethei un ahije. Von thengsel jong hin, tipum Pathen sem ajana le alutsahna ahije. Hijeh chun von nam le lut kivon a, von theng lou tah kivon hi itahsa dammona eipe thei, itahsa natna pe thei ahi ti jong hi iga het diu anga akhoh in ahije. Hiti ho chu lhagao thu ham nati thei uve. Tuni jong hin lhagao le tahsa hi Pathen in ama chenna tipum hiche chu asuboh a chu themmo chang ding ahi ti ahile, natahsa thengsel a nakoi lou jeh a jong hi, natahsa jalouna ahile, hiche chu Pathen jalouna jong ahi tina hilou ding ham? Hijeh chun hiche jong hi lhagao thu ahin, lhagao thil ahi ti jong hi het diu adei um in ahije. Tuna hi nangman itobang bang tahsa gama von kijet pa chu seipou hite. Tahsa gama von pa sanga lunggel ngaitona le nundan khandan von pa hi, hinna von pa hi thil poimo pen ahi ti jong geldoh utin. Hiche von chu theng nam, na lunggel von chu theng nam, na thusei na kampau chu theng nam, Pathen na vahchoina le kin na bolna, na mu na kam na lei ho Pathen vahchoina dinga Pathen na sempi a, ama vahchoina lasah ding le thu la phonna dinga na pe hi. Mi seisetna le mi taitomna maimai le thuduhdah lou seina ana manchah ahile, nangman na tahsa tipum Pathen na pe hi na mankhel ahi tina ahije. Hijeh chun mi tamtah hin guhthim a, na gol na pai ham ahilou, na nupi chanpi toh mi na seiset set hi koiman hepon nati thei ahi. Chunglama Pathen, Jacob Bethel muna agehpehna, akimusah pa Pathen chun nangma thusei jouse jong hi a record ahi ti hi igel lo diu angai in ahi je. Hijeh chun tuni hin Bethel chu Pathen umna mun ahin, atheng a ja um a gimnei tah ahi je. Tun jong eihon Bethel inei u ahi je. Leikul a jong aum in ahi je. Jan hi vel cha chun tarik 7 chun amahon Bethel Golden Jubilee amang un, kei jong Pathen le houbung mite deisahna jal in kaga mang in, anom lheh in ahi. Ahivangin hiche lockdown ti dam unlock hijongle, hiche mihem kipunkhom louna ding jal ti jal in, dei bangin Pathen kin bolna le lasahna ho jong um jou poi. Ahinla, golvah an jong kaga neuvin, kipana ankong jong chuteng le kikhopna ho jong nomtah in kaga mang un ahi. Tuhin eiho lai hin hichan chu ipha jou pouvin, hijeh a chu tuna hi keima jong lhinglel tah a, khosung Bethel ahilou Songpijang Churches Fellowship mina, tuna hi Bethel thuhil message hi pe dinga gon kahi banga phat kahin lo ahi ati, kahi jing utin. Pathen kitahna mudohna ahin, Pathen loupi jeh mudohna mun in amang uvin. Chuteng le hiche masang jep bung 32 lama chun Peniel kiti mun ahin Pathen le Jacob ana kibon in, hichea hin Pathen in Jacob chu amin akhel peh in Israel tin akou tan ahi je. Pathen toh ikimuto le Jesu Christa hinkho thah imu nei uva kona hi, hiche nei sese hin min thah, tonsot gam a van Jerusalem a ikikouna diu min chan, chuteng le hinna lekhabu a record min hoitah pa chu Pathen in eipeh u ahi je. Hiche chu eihon ajou teng le van gam ilhun teng le imudoh ding u ahi je. Hiche chun tunia hiche thusei ngailou hin min thah inei cheh tauvem? Min kikhelna inei tauvem? Ole, leiset min, nu Pathen hetlou lai, nu le pa ten eisahna maimai hi jeng nalai jam? Ole, van mithengte sanin, ahilou le van gam hinna lekhabu jenga jong kisunlut thei min hi inei u tam ti jong hi gagel ute. Iji chate le amite lah a milim semthu, indoi, chule thil dang dang chondan gitlou, engset kiti ho hi insung uva hi chenpi nalai jeng uvam? Nu le pa te jong kikhol ute, icha inaoteu hinkho kiman dan hi phatechan ve tem ute. Tulai in insung tamtah hin cha le naote tuina chu ipi ham? PUBG, jan khovah vah in akhel, akichem loi um jin ahi. Hiche jong hi indoi khat ahi je. Chondan, jukham sava, khamtheina dang dang toh incheng ihiu jongle chu ho hi Pathen anga, Pathen ihounauva, Pathen san theilou ihina diu ahi jeh hin, nu le pa ten phatechan ngaito ten, cha le nao ten jong, nanu napa te kah le lhisona ding thil hi nabol jing hija ole, nanu napa ngaijanga lungdamna le lhamonna pethei, achan theinau khoma hi hinkho mang nahi na um ti hi, nungah gollhang te, adeh in khangdong ten kigel tem ute. Nahinkho hi malsomna vangbohna hinkho hija ole, sapsetna le nu le pa lungkhamna, nu le pa te lunglhai louna, nu le pa imut mona, nu le pa dammona hinkho nasempeh nau hi jeng am ti hi gel leu chu phatechan malsomna Pathen in Jacob chu nang le nachilhah ho jal a hi vannoi namtin hi phatthei kaboh ding ahi ti hi. O, tuna hi Songpijang a houbung mite, insung mite hi, mi ijat insung hi i nampi diu le namdang ho, namdang jouse dinga jong phattheina hina di, hithei diu nam ti kingaito u te. Phattheina hilouva le sapsetna hi diu ahi. Nang le na insung sapsetna um thei. Nangma phattheinan, midangte dinga phattheina nahi le, o na insung hi malsomna in phattheina in hi ding ahi. Hijeh chun nachondan, nakhandan, naumdan jouse u hi, nu le pate jong hintin, cha le naote jong kikhol u te. Mipa nahi a, tuna hi nangman, na insunga khamna lalut thei le, khamna lamkai a napan thei bep nalai le, kigel in sopi, na insung hin hoilam ajot ding ham ti hi nangman nagel ji na em? Hijeh chun tuni Bethel Golden Jubilee ni hin Lhagao Theng panpina thum u hitin, na hinkho kisempha in, na hinkho semtha in. Jacob in Bethel ajotna, lhagao lama avaichatna le ahatmona ho jouse kisemthahna dinga Pathen agonpeh bang hin eiho jong hi Pathen toh kimuto dingin kalsong doh leu hen, iti aloupin aphat tadem? Tuni hin insung tin kikhol utin, Pathen chun kipatdoh in Bethel jon tauvin, tia asei, solna luttah le loupi tah hi nitche ding le mangche ding hin kigo thei leu hin, hiche Bethel nikho a kon hin Pathen malsomna thamtah le athah tah ichan diu hi katahsan in ahije. Hijeh chun sopite, Pathen in Jacob koma athusei, a promise na, akitepna chu, Jacob chilhate chu tama tam ding, leivui jan hi ding atin, amaho jal a leiset namtin phatthei aboh ding. Achena tina Pathen in alhonpi ding, Pathen in ahonbit jing ding. Chule aumnau mun, hiche Bethel mun ho jouse jong chu achilhah hon ahin lo diu, tin ana kitep in. Hijeh chun hiche kakitepna jouse hi, Jacob nachunga hi katoh bulhing tokah a keiman nangma kadalhah lou ding ahi, ana ti. Kasopi, tuna hi Pathen, Jacob Pathen chu eiho Pathen ahin. Hiche Pathen chun nang le kei le ka insung jong hi, hitia hi Jacob banga hi mal eisom nom ahin, alung ito uva ama dei banga i um ngei ngei uva le Pathen in eilhonpi uvin tin, gal le tol a eihuhdoh untin, hi le gao lah a kon eihuhdoh untin, Pathen in eiho jal in namtin phatthei boh intin, chuteng le eihon jong Pathen mite ahinau hi atonsot a hing jinga um jing ding ahi ti hi heu hitin, Pathen in eikounau, Pathen in eisolnau mun ho hi phatecha jonto ding le ngaito ding tuni hin ibonchauvin ikitem un ahije. Pakai, nang hi ka Pathen nahi ding ahi, tia eihon jong Pathen a kitepna, Pathen a ingeh le thil inei uva le Pathen chun eisuhbulhit peh diu ahi. Hijeh chun Bethel kiti chu Pathen in mun, Pathen in mun, van gam kelkot, gateway to heaven, ti ahin. Hijeh chun hichelai muna chun kei le nang jong hi khosa thei ding hin tuni hin Pathen in Bethel jonto tauvin, hiche muna chun keima dingin maicham kasem in ati ahi. Le Pathen thu tamtah le sautah sei ding um inte hinlah, tuni nikho dinga Pathen in eipeh dol bang le seidoh dinga kigonna chu hichan chu hita hinlang, Pathen in Bethel nikho neithei a eisempau Pathen chun athu henlang Bethel a vangbohna ho, asimdoh ho le aphondoh ho hi ichan seuva dingin Pathen in thu hun kiphong chu phatthei eibohpeh tauhen. Amen. Pathen loupina chang jing tahen. Amen. Kipa e.